Makosana hiyo kandete kwire koda usiku ndipo ikwenera ikhale breaking news sitinakachitira mwina ati tikukamba zonena kuti mwana wa Chakwera wayitanidwatu ndi boma kuti achokeko ku embasi kuja kunja kuti zibwerera tsopano uzibwerera iweyo ndi banja lako zikwama zanu zonse tiona kuti tipanga motani mmene mungabwerere kuno okay tisachedwechedwe papa kunena kuti tikuziwa bwinobwino zonena kuti Violet Chakwera adatumizidwa kunja ku embasi ndi abambo ake a Lazarus Chakwera mulamuliro wawo akuti Violet ito ankatithandiza nthawi ya kampeni ndi panopa mukuti asadye nawono zipatso za ntchito yake nantumiza kumene kunja mwayikumbukire pene ndikuchoka kumene kuja kuno tsopano abambo ake adzana nazo pa udindo ndi pamene no abwera no boma ili alemba chibaluwa ndipo sitichedwa nacho chimene muchiona pa screen panopo 4th December 2025 ndero mukuchirodziwira kuti ndi lero limwina enano ikufika ni mawa koma ndi lero ndithu nthawi imene kulekudai akunena kuti Miss Violet Chakwera through the High Commissioner at the High Commission of the Republic of Malawi, London, United Kingdom. Akutitu kupita kwacha kwa Violet Chakwera kumeneko tundende ku London kwene ku UK kumeneko. Hi, akuti dear madam, recall from the foreign service. Title yo. Akuti okondedwa madamu. Kukuita nani? Maga pamene mwatumikira dziko lino kunja. Paragraph number 1 ikuti chani. I have the honor to inform you that the exigencies of service require that you be recalled from foreign service. This letter therefore serves as notice of your recall. Akunena kuti pano pande kuti no maulemu wake ndili ndi ulemu apaderadera kuti no ndikuyankhulanso ni maulemu kunena kuti no malingana ndi mmene no zimenera kukhalira kutumikira basi kunja kumatumikira dziko zimakhala zonena kuti iye pamafunika nthawi ina yake muyitanidwe basi mubwerere ndithu ku nyumba ndipo kalata iyi ntchito yake ndi imeneyo yonena kuti no ikuyitaneni kubwera kuno kumudzi. Paragraph ina yakuti in terms of the provision of the Malawi Public Service Regulation 4 subsection 105, you are therefore given 3 months notice from the date of this letter to prepare yourself to return to Malawi. You are expected to return home by 3rd November 2026. Hakunena kuti malingana ndi mmeneru anayikira ndondomeko zake za Malawi Public Service zoyendetsera ndithu service imene makamaka pa section 4 subsection 105 akunena kuti inuyo tsopano mukupatsidwa no miyezi 3 cholinga chonena kuti mukonzekere bwinobwino kupakira katundu anu onse zikwama zanu zonse kuti muzibwerera kunoku ku Malawi ndipo mukuyenera muzakhale muli kuno ku nyumba pomafika pa 3 March 2026. Paragraph ina yakwena kuti please note that in line with the MPSR, the ministry will provide the following for you and the entire members of your family. Hakunena kuti mwena zozona no malingana ndi mmene no mene ma provision amene wa amagwirira ntchito unduna oyang'anira za maiko akunjawo uonesa zonena kuti kupasana china chilichonse ichi chimene ndithu ndi zinthu ndizoyenerera kuti zimenezi mulandire pa ulendo wanu komanso ndi abanja lanu ngati munapita kumeneko ndi banja lanu. Akuti number 1 air tickets for you and entitled members of your family. Akunena kuti inuyo tunde muzakhala chani mukulandira ndi kuti no ticket imene ya ndege komanso ngati munapita kumeneko ndi amuna anu kanda abwenzi anu amene osoro adzalandira ticket ya ndege yolipiridwa ndithu kuti muchoke kumeneko muzafike kuno. Number 2, the cost of shipping your baggage to your indicated destination in Malawi. Akunena kuti ngakhaleso ngati pali muli ndi zakatundu zonyamula bwera nazo kuno tizalipira zimenezozo transport yake kuchoka kumeneko ku UK kusafika kuno ku Malawi kaya ndi kutino kumene mukufuna kukafikitsa kaya ndi ku Nsanje kaya ndi kuti tizakakufikitserani kutino kumeneko ndithu. I think chikalata chichi mapitilira komano chikuchokera ku nduna hoyang'anira za maiko akunja finally akuti Violet Chakwera azibwerera ku nyumba.
Yeah, home sweet home eti. Yeah, tikambe choncho kunena kuti home is sweet. Kunyumba ndo kumene kumakhala ndithu kosangalatsa kuposa kuliyendako. Bwerani Violet mutipeza kuno kumudzi. Ifeyo ndazi chimwe nanu we here. Takhatiri konkuno ndithu mutipeza tizadye nsima limodzi kandi yathiriri ndikhupa zonoti mwaisowa komanso masowa mphepo za ku Malawi. Bwerani ndithu kuli zambiri zochitika kuno. Mwina muzapeza ntchito zosiyanasiyana kaya muzapanga chani kaya muzajoyina yathu yakulimi ndino olandiridwa ndithu. Tikufuna ma service anu kuno ku Malawi. Menemo ndi mene zayendera akuti yayi palowa ndalero apa fota abambo ake nazo kapo nde basi ino yeso nde kuti pamene papo achosedwepo zanu zokhala bwanji. Nkhani yovuta kwambiri tikwena tiziyang'ana tikamang'ana nkhani imene tiziyang'ana zonena kuti no anakapezeka bwanji kumene kwako. Zinakhala motani kuti no Violet akhale diplomat kodi yeyo anapanga zonena kuti no anapanga za amatichani kodi international relation anapanga zonena kuti no zomadzi okhazikitsa mabala abwino pakati pa dziko lino ndi maiko akunja kuti anapanga zimene ku college. Mukuona zonena kuti zimene anapanga Violet malingana ndi abambo ake achakwera anapanga kampeni mu 2020 anathamanga kwambiri kampeni side by side ndi abambo ake moyo nemeneyo. Mwana wanga wathamanga nane so pano ndapezano zimene ndimafuna. Ndine president wa dziko lino ndi iweyo gawo lako ndilonena kuti ndikufuna nditumeze ku London koma ukasangalale ukumene woko kuti ukapiridweko mphepo zosiyana for unagwira ntchito motamandika ukuyenera sopano ulandire malipiro ako. Izi zitikukamba zosati kumangokamba abambo anachita kukamba okha pa interview. Panopa nde basi ino mukhala pasi ndikumamuyang'ana no Violet nantumiza kunja nampaso dindo mene amathamanga mujo mathamanga nane pa kampeni ino simunamuyang'aneso bwanji simunayang'ane mphamvu zimene amayika mu kampeni bwanji muzingoyang'ana kuno lino sopano walandirano udindo oti apirino kunja ngati diplomat ndeikhale vuto zoti amagwirana ne ntchito simmaona akwenera nda kuti nayenso mwana alandire malipiro ake pogwira ntchito kuthandizana ndi atate ake. Mene moto ndi mene ndithudi zayendera. Tiyembekezerebe kuno tino si Violet yekha kuli kagulu ka anthu kamene kayenera kuti kapetukedwe pull out kuti kabwerere kunoko ku Malawi nanga si zinthu zizasintha ndi kuti no kuti kusintha kwa zimenezi komanso Violet amadziwa kale kuti no tino apapa nde basi chaposa zodwapo mpandikhala ndi kuti ndikutani ndi kunyamuka kumabwerera kumudzi ndikukhulupirira kuti anakonzekera ndipo ali ready. Mene monte mene zikuyendera. Fans yambiri iranidwa imene inapita kumene kumakamaka ngati mbali imodzi yothokozedwa. Sitikufuna zonena kuti anthu muzithokoza anthu even inuyo Magad TV. This is not time to thank people. Sitikufuna zonena kuti muthokoze anthu koma tikufuna zonena kuti mutumize anthu oyenerera kuti akagwire ntchito yoyenerera malinga ndi zimene ali nazo ma qualification. So ati ndi anyamata ndatsikana omwe apanga graduate ma college chani ete iwo anapanga international relation. Makosi awo ndi amenewo ndipo ntchito zawo ndi zimene zozo. Apite kuti no kumeneko akagwira ntchito ifo yonena kuti akagwira ntchito bwino ifo yonena kuti iwo ntchito zawo ndi zimenezo anachita kuphunzira ndi ma expert mu field imeneyo osamatumizana kumene kwa zifukwa za ndale zosata zake ndi ziwe ziti zizulusa zinkhani za muchosako ulamuliro wasintha ndi nayenso amsintha kwada magayi brain iso ndiyonena kuti toyatopa ndi ofunika mwina mwake gone. Good night kwa amene mukutionera madzulo ano. Good morning kwa anthu amene mwina mukutionera mamawa kandi good afternoon ngati mukutionera masana mawalakeri kandi good night amene simuzitionera ndithudi madzulo amawalinalo. Muli maganizo pangani mene ngati muli nawo ayikeni mu comment section koma kwayika malemeza maganizo anzathu akuti